Bonswar, nou bilten nouvel an Kreol e parey labitid nou vwar bann gran tit. Biro Statistik in konfirmen ki pri komodite avek servis in an zeneral bese konpare avek sa dernyen 2 an. Gouvernman pe lans prosedir laplikasyon pour bann lorganizasyon non profitab ganny asiste anba National Grant Scheme pour proze dan lentere nasyonal. Lotorite Por Sesel i kontinyen dan demars pour ki i vin anliny avek tou bann kriter regilasyon por International Ship and Port Security, ISPS. Plis ki 200 000 refizye Burunde ki'n rod refiz Latanzani i annan ziska le 1 Oktob pour retourn se zot. E nouvo Premye Minis Britanik, Boris Johnson, pe al demann Larenn konsantman pour ferm Parlman tanporerman pour li kapab tir Gran Bretagne dan Linyon Eropeen. Annou vwar nouvel an detay aprezan. Biro Statistik in konfirmen ki pri komodite avek servis in an zeneral bese konpare avek lannen pase. Dan son rapor pour mwan pase, Biro Nasyonal Statistik in dir ki lenflasyon in desann sorti 3.13% an Zilyet lannen pase pour ariv 1.52% mwan pase. Baze lo plizyer fakter, par egzanp, to lesanz, pri komodite i kapab monte. Alo, piman konbyen? De lot kote, fakter lokal, par egzanp, si komodite pe al ekspire, pri i kapab desann. Statistisyen Michel Hoareau in eksplike ki rapor ki Biro Statistik in pibliye pour mwan pase lo to lenflasyon i montre ki logmantasyon dan pri bann prodwi ek servis in ralanti. Sorti Zilyet 2017 ziska Zilyet 2018, nou pe konpare avek Zilyet 2018 ziska Zilyet 2019, sa de lannen la, in sorti 3.13% pour vin 1.53%. Sa savedir, i pa vedir in desann, savedir ki lenflasyon pour sa de lannen in ogmant at en to pli ba. Msye Hoareau in dir ki letan pri pwason, karbiran ek elektrisite, sa ki zot apel core items, pa ganny pran an kont ler zot pe kalkil lendeks pri komodite, to lenflasyon in ogmant par en pti poursantaz, 0.08%. I pou difisil pour war en dimoun pe vann son en bwat dile 70 roupi, e lot mwan i deside fer li desann 65. Unless son rezon pour fer desann se either i pe al expired, oubyen kekfwa i annan li tro bokou dan stok, anvi konmans tir en pe dan stok la, i fer i diminyen son pri. Selman, over time, toultan pri keksoz pou monte li. Because this is what inflation. Si nou ganny deflation, savedir lekonomi pa pe, i annan en problenm dan lekonomi menm, as a whole. Apre nou konmans ganny bann deflation, epi nou al dan resesyon, epi nou ganny bann gro economic problems. Msye Hoareau in dir bes dan to lenflasyon i ede fer desann pri bokou prodwi, menm si pour lezot prodwi parey pwason, pri par ler i o, par ler i ba akoz bann fakter ki lye avek sezon. Bann lorganizasyon non profitab ki oule envestir dan bann proze ki ganny kategorize anba lenportans nasyonal e devlopman soutenab i kapab fer li atraver National Grant ki gouvernman i met a zot dispozisyon. En group 22 aplikan in ganny asiste sa lannen e la i annan en lot lapel pour bann lorganizasyon non profitab ki bezwen lasistans pour vin fer zot laplikasyon. Bann proze ki resevwar larzan anba sa fon i bezwen dan lentere nasyonal e pe osi kontribye anver devlopman soutenab pei. Forum Nasyonal pour Konsomater, NATCOF, i en lorganizasyon non profitab ki'n benefisye avek larzan sorti dan National Grant Scheme, en fon ki gouvernman ti etabli lannen pase pour ed bann lorganizasyon parey ki annan proze ki annan lentere nasyonal e ki pe osi kontribye anver devlopman soutenab pei, par egzanp, proze lasante, prevansyon sida, ek proze lanvironnman parey lalit kont plastik. Pour sa lannen, NATCOF pe travay avek en sonm 857 000 roupi e zot proze i baze lo fer plis travay edikatif avek konsomater lo zot drwa ek responsabilite vizavi prodwi ki lo marse. Direkter Egzekitif NATCOF, Norlis Rose Hoareau, i dir ki avek sa larzan, zot annan plan devlop progranm edikatif pour tou dimoun, an kontan etidyan lekol. Sa proze i ekspekte fini ver lafen trwazyenm trimes lekol. Enn nou bann proze se pour sansibiliz, zwenn avek bann zenn pos-segonder ki nou dan prosedir pe fer pour sansibiliz zot, akoz sa lannen se awareness on smart products. Nou konnen pour dir bann zenn i kontan bann gadgets, telefonn and so on, ki ler zot war sa bann gadgets zot anvi. Me ki son konsekans deryer li, son pri, ki kalite, the quality of the product, i osi enportan ler ou pe fer swa pour aste. NATCOF i zis en legzanp lorganizasyon non-profitab ki'n benefisye sa lannen, ansanm avek 21 lezot aplikan. En aplikan fodre pe fonksyonnen depi omwen en an e son kont finansyel i annord e in ganny odite. Gouvernman ti'n met 8.7 milyon roupi a dispozisyon bann lorganizasyon non-profitab, en sonm 4.6 milyon roupi in al anver sa group. I reste 4.1 milyon roupi pour distribye e responsab proze grant, Manmzel Roseline Hoareau, i dir ki komite i verifye si larzan pe ganny byen depanse. Sa bann lorganizasyon non-profitab i ganny zot larzan par bout, kat fwa dan en lannen. Progranm en sesyon avek zot pour Sanmdi ki vini la, le 31, pour nou provide plis lenformasyon lo sa aplikasyon, prosedir laplikasyon, pour zot konnen ki mannyer pour ranpli zot form, ki bann requirements, ki bann dokiman. Sa i enportan, sa lannen nou met lenfasis lo la, akoz dan lepase, i annan NGO kekfwa i dir ou li pa'n konpran, kekfwa son proze pa'n pase, i santi li kekfwa in dezavantaze, son proze pa'n pase, ou pa ti eksplik li. La nou pe donn zot loportinite pour anmenn zot proze, pour zot vin sa sesyon, e nou pe lans lapel ek zot tou, pour zot vini sa sesyon, pour zot aprann ki sa grant is about, ki mannyer i kapab benefisye zot, ki zot pou bezwen, ki prosedir ki an plas, pour zot kapab konn sa bann lenformasyon e ki zot osi zot kapab form par dan sa National Grant si zot annan okenn proze. An se moman, Komite National Grant pe fer en dezyenm legzersis pour bann lorganizasyon non-profitab vin fer laplikasyon pour larzan lannen prosenn. Bann aplikan i devret soumet zot dokiman avan le 11 Septanm sa lannen. Prezan, base lo la, zot anvoy nou zot action plan. Prezan nou fer sir ki sa ki zot pe demande i sanmenm ki komite ti aprouve e ki zot aktivite pe ganny fer parey ti ganny aprouve. An term pour monitor, sipervizyon ki nou fer prezan, nou'n devise en form, i apel en progress report. Sa zot fer li midterm, zot donn nou zot raport lo zot progre, zot proze, zot deklar lo zot bann aktivite ki zot in fer, zot bann output ki zot in fer, zot bann outcome zot proze. E ladan osi permet zot pour zot raporte okenn bann lobstak, okenn bann challenges ki zot in face during the year, oubyen sa bann peryod ki nou'n fer disbursement, ki pou ed zot pour zot realign zot proze pour fer sir ki zot on track, e osi ed nou, Minister Finans osi, pour lannen prosenn, ler nou pe reget nou bann prosedir, nou bann polisi an plas, maybe kote area ki nou kapab improve pour fer li mars en pe pli byen. Komite National Grant pe demann tou aplikan pour fer sir ki zot kont i annord pour fasilit zot laplikasyon. Sesyon pour enform dimoun lo sa size pou fer kot Care House Sanmdi. Por Sesel pe kontinyen amelyore pour ki i vin anliny avek tou bann kriter regilasyon por, International Ship and Port Security, ISPS. Pandan sa de dernyen mwan, dimoun ki'n pas lo por i kapab remarke ki prosedir pour antre dan por i parfwa en pti pe pli konplike. Sa i enkli lafouy dan transpor e lafouy lo sa viziter li menm, e sa i swivan formasyon ki bann zofisye sekirite lo por in gannyen avek US Naval Investigative Service an Zen sa lannen. Konnen ou'n antre dan en landrwa restrikte? Non, pa ti konnen. Pa ti konnen. Sa kamera, pour ki vreman ou pe fer avek? En senaryo pandan enn bann legzersis ki bann sekirite por i fer pour kontinyen kit zot azour avek bann teknik pour mentenir sekirite dan por. Pandan sa enn senaryo, bann sekirite por in remarke ki annan en zonm ki pe tir portre bann fasilite dan por. En keksoz ki pa sipoze. La zot in aret li e fer lafouy lo li e prepare pour remet li avek lotorite konsernen, vi ki zot pa'n satisfe avek bann keksoz ki zot in vwar avek li. Tir portre lo por i kapab fer dimoun pas dan tou sa prosedir sekirite, vi ki por i en landrwa restrikte. E keksoz in vin pli serye apre formasyon ki bann zofisye sekirite por in gannyen avek US Naval Investigative Service an Zen sa lannen. Nou pa kapab les en dimoun zis vini tir portre dan por pour li, akoz nou pa konnen ki sa dimoun pe al fer avek sa bann portre, avek sa bann problenm teroris ki nou annan konmela. Nenport ki kapab antre, pe vin rod lenformasyon dan son fason pour li atak nou pei. So, sa i bann prevansyon ki nou mete, savedir avan ler en dimoun i antre pour li ganny sans pour li filme ouswa tir portre, i bezwen demann avek nou permisyon avan. E menm si i ganny permisyon, i bezwen ganny serten restriksyon ki ganny mete lo li, akoz i annan bann keksoz strik, bann mezir strik ki bezwen swiv letan i pe tir sa bann portre ouswa filme. Pour serten ki'n antre lo por tou dernyerman, zot in kapab remarke ki prosedir pour pas dan baro i detanzantan pli konplike ki labitid. Sa i letan bann zofisye sekirite i fer lafouy par azar dan nenport ki transpor oubyen lo bann endividi. Sa i en sistenm random ki nou'n aprann avek Ameriken. I tou depan. Nou get si por i busy, par egzanp, pli por i busy, nou selekte serten kantite transpor. Nou kapab kekfwa fer, nou fer trwa transpor, apre trwa nou les pase apepre en kat, senk, e apre nou anmase. Me par kont, si nou war en transpor ki pe vin koz okenn risk, nou zis randomly anvoy li andan e fer lafouy ladan. Nou pou kontinyen fer nou routine parey toudilon lazournen e toulezour nou pou kontinyen sa menm routine ki nou konmanse avek, nou pou kontinyen toudilon lannen. Bann zofisye Lotorite Por i dir ki korperasyon piblik i enn bann fakter kle pour asire ki prosedir sekirite i pas byen. I annan bokou keksoz ki'n sanze. Menm nou'n ganny en pe rezistans avek enn de manm piblik ki zot in santi zot kekfwa en pe fristre akoz lafason ki nou pe etabli nou bann search, lot ensidswit. Me selman, firamezir zot in konmans konpran. E la nou ganny mwens sa bann konfli ek dimoun e zot in fini konpran pour dir zot pe antre dan en landrwa kot i ganny restrikte. E sa bann prosedir i bezwen ganny fer, i neseser pour li ganny fer, e dimoun in konmans konpran. Eski ou santi ki por petet apre sa i vin en pti pe pli an sekirite? Por i deza an sekirite, e avek sa bann mezir ki bann sekirite pe mete, mon annan gran konfidans avek zot e konfyans pour dir zot pe fer zot louvraz byen. E zot in ganny bokou bann training, e ankor annan bann training ki zot pou gannyen ankor dan lefitir ki pe vini, ki pou ed zot bokou fer zot louvraz bokou pli byen ki sa. Tou le 3 mwan i annan en legzersis ki nou fer, e sa i ede pour nou pou ed bann manrmay plis training, e menm sansibiliz bann lezot dimoun, e pour boost up bann manrmay lafason ki mannyer zot operate dan zot fason travay. Msye Alcindor e bann zofisye sekirite por i dir ki zot espere ki manm piblik i kontinyen donn zot korperasyon pour sa bann prosedir ki an retour fer ki por Sesel, bann travayer e viziter por i an sekirite. En nouvel sorti Praslin, Departman Zesyon Risk ek Dezas, DRDM, in dir ki gro lanmer in okazyonnen en kantite domaz Grand Anse Praslin, pa tro lwen avek depo bis SPTC. I sanble ki in annan en bon pe domaz ki'n arive ozordi. Travay irzan pe fer pour rektifye sa sitiasyon. Me antretan, DRDM pe demann avek motoris pour azir avek bokou prekosyon ler zot pas dan sa landrwa, sirtou aswar. In dir ki motoris i kapab servi zis en kote semen. Nouvo anbasader onorer pour kiltir, Patrick Victor, in rankontre Speaker Lasanble Nasyonal, Nicolas Prea, yer. Speaker in felisit Msye Victor lo son lapwentman e remersye li pour son gran kontribisyon dan domenn lanmizik e prezervasyon kiltir Seselwa. Pandan sa rankont ki ti osi asiste par Clerk Lasanble, Jutta Alexis, Speaker Prea e Msye Victor in koz lo lenportans partenarya rezyonal dan domenn kiltir e lar, osi byen ki responsabilite sosyal bann artis. Diskisyon ti osi enkli size kle dan lar e kiltir e enkli ranfors korperasyon dan Losean Endyen e partaz bann lide pour promouvwar lar lo en nivo rezyonal e enternasyonal. En group zenn pe aprann plis lo ki mannyer pour amelyor fason ki zot fer desizyon dan zot lavi. Sa kozri en zour in organize par UN Youth Seychelles, Lenstiti Guy Morel ek Labank MCB. UN Youth Seychelles in dir ki i annan en mank ledikasyon lo bann size parey dan pei, spesyalman pour bann zenn. Laspe fizik, entelektyel, emosyonnel, sosyal, okipasyonnel, spirityel ek mantal, finansyel e menm zot lanvironnman, i sa wit dimansyon ouswa laspe ki sa kozri in baze lo la. Sa kozri ti pe montre sa bann zenn ki mannyer zot kapab pran bann bon desizyon dan zot lavi e ki mannyer pour konsantre lo bann keksoz ki enportan. You know, we are not having these conversations as a society. So what we need to do is to enable each and every young person, when it comes to their decision making, to incorporate this understanding into their everyday decision making. It can be deciding about their careers, about their life in general, about their finances as young people, and about the relationships they foster as they grow. So it will principally help them in terms of decision making. Ti annan anviron 50 etidyan sorti dan diferan lekol atraver pei. Fabiana Belize, li, i sorti lekol segonder Pointe Larue. I annan 16 an. Ti byen enteresan akoz nou vini konmsi ti trankil, e nou pou nou enterakte plis, e pou travay nou lespri. Pou mwan dan lefitir, pou sa karyer ki mon anvi, pou mon fer pli bon desizyon, e osi ankouraz mon bann dalon pou vin sa sesyon next time ki fer. Sa proze i apel Silver Lining, ki vedir kantmenm en dimoun pe pas atraver en moman negativ, i touzour annan en laspe pozitiv ki kapab tire dan sa leksperyans. Enn bann fondater UN Youth Sesel, Anna Rose Clarisse, i dir ki zot anvi ki bann zenn i realize ki kantmenm en keksoz pa pe marse, zot touzour kapab kontinyen. An gro, i get diferan dimansyon, gete ki mannyer zot mars ek kanmarad, gete parler kote ou kapab perdi dan enn, selman ou benefisye dan lot kote. So, an gro, ou get li konman en balans e ou pa tro met sa kantite presyon lo ou, zis focus lo en sel keksoz, me gete kote ou kapab apresye lezot keksoz dan ou lavi. So, sa proze i pour bann zenn, pour fer sir ki zot pran laspe tou sa bann dimansyon dan zot bann desizyon e edik zot lo ki fason ki zot kapab gid zot lavi an gro, pour en pli bon kalite lavi. Sa kozri ozordi i enn parmi en seri ki UN Youth Sesel pe organize sa lannen. Prezidan Danny Faure i parmi sa 4000 delege ki pe partisip dan setyenm edisyon Konferans Enternasyonal Tokyo lo devlopman Lafrik, oubyen TICAD 7. Sa some 3 zour ti konmanse bomaten Yokohama, Zapon, e i pou ale ziska le 30. Prezidan Faure pe diriz delegasyon Sesel kot sa some ki pe fer anba tenm Fer progrese devlopman Lafrik atraver zonm, teknolozi e linovasyon. Sa some organize par gouvernman Zaponnen, Nasyon Zini, Labank Mondyal e Komisyon Linyon Afriken. Apard bann deliberasyon fer par bann prezidan, sef deta e reprezantan gouvernman, i annan lezot levennman akote ki'n organize pour bann pei fer kozri bilateral avek pei organizater e menm antre zot. Vwala, se la ki nou bilten i terminen. Pour ou ki'n swiv, mersi. Ziska laprosenn fwa.